Inoi tātou, he honore, he karōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa, hanga e te Atua he ngākau hou, ki roto ki tēnā, ki tēnā o mātou, whakatōngia tōu Wairua Tapu, hei āwhina, hei tohutohu i a mātou, hei ako hoki i ngā kupu i roto i tēnei ataarangi. Āmine. E noho. O Hūta te rito te harakeke kei hea te tō mako e ko. Uia mai koe ki ahau he aha te mea nui o te ao māku e kī atu he tangata, he tangata, he tangata tīhei mauri ora. Ā, ko te mea tuatahi tēnei te mihi ki tō tātou nei kaihanga mō tōna manaakitanga i a tātou katoa. Ki te kura e tū nei, te mara, te marae, te maramara a Tāne, tēnā kōrua. He mihi ki a rātou kua whetūrangitia, haere, haere, haere atu rā. Āpiti hono tātai hono, rātou ki a rātou te hunga mate, āpiti hono tātai hono, tātou ki a tātou te hunga ora, ā tēnā koutou katoa. Ko te mea tuatahi, tēnei te mihi ki a koutou katoa, nā teina o, nā, o tēnei kura, nau mai, hara mai, whakatau mai ki tō tātou kura. Ahakoa Ka kore i konei o mātua, o whaea, tenei te mihi ki o koutou whanau hoki. Ka, ka hoki na whakaaro ki a ratou kahore i konei. Engari ki a koutou katoa na teina, nau mai haramai, whakatau mai ki te Kāreti o Whangaparaoa. Harikoa ahau ki te kite ki a koutou katoa i tēnei ata. Nō reira ki a koutou katoa, tēnā koutou. Ā, ka mihi ahau ki a koutou katoa, ā, ngā kaiako, ā, tuakana o tēnei kura, reira te mihi nui ki a koutou katoa. Kare e kumeroa tēnei o nā tū, erangi e tika ana kia mihi atu, kia mihi mai. Huri noa i tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie tātou tātou e. Te aroha. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie tātou, tātou e. Huri noa i tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Ā, mā te wā poto ka huri ahau ki te reo Pākehā. Ā, he whakamārama i a koutou katoa. And to all of our juniors, to our new Year 7s, welcome. Welcome to Whangaparaoa College. I also want to acknowledge your whānau who couldn't be here today. I know they would have loved to see their babies come into the college, but I also would like to acknowledge all of your guys' whānau as well. But why? Right now what I want to do is I just want to open the floor to you all. If anybody in here would like to get up and have a mihi, if you'd like to get up and say your pepeha, tēnei te wā, this is the time. I know I've seen some of you before, so I know some of you can do it. No pressure. Yet. Okay. But if you would, now's the time. You can just get up and say your mihi. Tēnā koutou.